ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ "ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ." ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ "ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯀꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ? ꯁꯪꯒꯣꯝꯁꯤ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯣꯗꯅ." ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯝꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅꯗꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ?" ꯂꯣꯌꯥ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯞꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯗꯣꯔꯕꯣ ꯍꯥ? ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯅꯥꯎꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯌꯣ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯐꯥꯎ ꯀꯣꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯜꯚꯔ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯕꯔꯗꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯏ." ꯅꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯅꯅꯤ꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯣꯝꯃꯤꯗꯅ꯫ ꯁꯟꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯧꯁꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ." "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯅꯥꯏ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯪꯅꯗꯅ ꯎꯅꯔꯨꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ." ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯅꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯌꯥꯏꯌꯦ." ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯁꯅꯨ ꯈꯟꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯨ ꯂꯛꯅ ꯂꯛꯅꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯏꯃꯧ ꯐꯥꯎ ꯎꯒꯦ ꯐꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯁꯥꯗꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯤ ꯃꯀꯨꯝ ꯄꯨꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ." ꯂꯣꯌꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ?" ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ "ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯀꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣꯕ?" ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯂꯝꯕ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯨ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ, ꯅꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯥ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯅ "ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯄꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛ ꯉꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯣꯌꯥꯅ "ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄꯒ ꯕꯖꯥꯔ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯍꯤꯁꯥꯞ ꯄꯥꯅꯗꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯤ." ꯇꯝꯐꯥ ꯉꯛꯅ "ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯅꯣ?" ꯂꯣꯌꯥ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ "ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯅꯦ." ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯎꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯛꯇꯤ ꯄꯣꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦꯕ?" "ꯍꯣꯏ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯔꯣ." ꯂꯣꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯣꯟꯁꯪꯗꯒꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯦꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯖꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯂꯤꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯦꯒꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯥꯗꯨ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯈꯨꯖꯤ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯂꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯛꯐꯝ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯔꯛꯂꯤ꯫
Sum lakpana Thoibigi Laikai Yauri. Makoigi Kontongdagi Khara Chathoklaga Loyagi Garidu Khami. Khungangdugi Fazabadu Ubada Loya tasingna ngawkhri. Piktak sariba yumsing. Amuksu nagyekta upalsingna changchap manana nushitki tanthada jagoi sabadu kayagi matik fazai. Asengba ahingba nushitna mafamdu tahing halli. Fazakraba khungangduda leiramgadaba misingdu mabuk loina pharamgadaba mali. Icham chamlamgadabasu mali. Amuksu khalai. Asuk fazakraba ingkraba ningthikraba mafamsida asuk phibam chadabi leirang mana matau karamna no haina. Loya ngahak leptuna lei sajaksin basu ngamde. Pungkai mukti loya leptuna lei. Thoibibu uningbagi wakhalna loya ika iki thadoktuna tapna magi makhongduna Thoibigi manak tamna pushilli. Nahandi makhoigi yumdu khakni loya na urakpa. Ngasidi loya kontong hek changlakpadagi akoibadu munna yengi. Chawkraba ingkoldu sambal wangna khagatuna mi amata changba yaroi matagum ningthina khaduna thammi. Supnatagi sumang machadu tanan talali. Thabak fabi mau ama leibagi khudam oina tulsigi akoibadu makoi tana lam dairi. Lairaba awaba imung oirabasu mafamdu tanan tanali. Sumangdugi awang thangbada piktak tawba pukhri amasu lei. Akoibadu yengna changlakpada ure khaurangna uningna ngaijarakpa mimana dribi leirangdu. Loyadu sangsindana laptakna mataudu yengli. Thoinuna chak pukham ama paiduna nakanda famli. Chakhom ama pairaga Thoibida illi. Thoibi charoi haibagi matagum mangaktu koire leithokli. Mityengdudi Thoibida thamladuna tapna changsilai. Loyana Ima Thoinudu onthoktuna yenglai. Kirup Thoibisu yenglai. Loya oirambaduda sakfamdu oladuna fuk hagolai. Panthaba tawdana loyagi manakta chensilli. Loyagi mangda chapleptuna lei. Mamittuna chadabu makai loyabu yengi. Taruba misna anidu pirangtana thumatli. Thoibi peduna hairei. Yambo nahan kegi laktrino. Ai yambo ngaibada kaya wai khangbra. Asi hairaga khonjal thokna hikna angang machagum kapthorei. Mitludagi piranga loinana hairakpa Thoibigi wahaiduna loyagi thamoi mahi chenkhre. Thoinu tapna Ibungo laibra kakhalao sida phamula. Mangonda leiramba mora ama lauraga loyada fida thai. Ikoidana loyasu kakhatuna phammi. Thoibi sangsinduna loyagi nakta phammi. Thoinuna Ibungo ngasidi sangom thaksiko ima sangom semake nang nachalga wari saramuko. Hoima Thoibisu mathanda soli. Aibu machal nupiga haiba saine. Thoinuna Thoibigi chaktu mangolda chawumna upsilaga thanamli. Thoibina Yambo nang nahan kaigi laktrinoba. Loyana Ai thabo khara chille adugi laktabane ado hojikti ai laaside. Thoibi peri hairei. Aidi yambo ngaibada kaya wai khangbra. Hojikti laaside. Yambongdi aibu kemta nusidaba male. Suklak pide. Sauranuse hayengdagine toina laadawne. Ado nang chak chadribo. Chade chaningdi. Yambong nang nabuk yam phatte. Kaigi chadrino. Chadradine hakchang soani. Se chatho. Loyana chaktu thangdu piraga Thoibigi mamangda thammi. Dalleba maramokponi se chatho. Adudi yambong inbiyo. Thoibina angang machadongna ningai tawba matawdu uraga Loyana Thoibibu amuke hena nusiba phawkhre. Aina iladi chagadro. Chabigena mayam chabige. Adudi ilage ko chak mayam chari khaina hakchangsu kandongni. Aisu khangi haiba hanuba nangbo. Loyana chaktu inbire. Ngasai makai chaw yaramdaba Thoibidu harauna chaktu chakre. Phanek aronba thindokluba leihauna halakpada Loyana Thoibibu chak inbibadu ubada leihaudi ngakpana loire.
Sangom loan ba loiraga Thoinu su tholakpada Thoibina chak charambadu hubada harauzai Melu anida haraubagi piece ihaurakta natte Thoinuna Ibungo na imbirabo Is ibungo hainaribra nangde Loya noklaga Hainayde ima Ngasidi Thoibidu yam harauzai Wasu yamna ngangli Thoibina Loyada utliba matausina Loyabu Thoibigi manakta Asum naksinna chingsinbagi Achauba maram amasu oirakli Laihauga Thoinugasu famduna Thoibiga Loyagagi mataudu yengli Makoi sungakli Amukta unakidriba Loyana Thoibibu loinariba matausi ubada Fana kuina anidu wari sanay Thoibi hakam challaga Yambo ayam tumningi kamay tawne Tumninga dina tumaga fadoyne Aina tuminge yambung chalamadi Chalamoye Ahoy bagira Ahoy bagine Ima inama ayam tumningi Tumukige ko Yambung se chatlalam gano Pharaga thanamo Hoi thanamge Thoibi imungda changkhre Thoinuna Ibungo Nang ichanupigi maongse waraunuko Waraudede Ima Ai wafam amakakta haijage Hayune Ima ichalgi mingbu Thoibi kawe Aduga Thoibina yambung haribasina kanano Aiga sakmanaba misakla Thoinuna Laikai sidagine Ibungoga sakmanaba karisu manade Aikhoisune ngaklibani Ibungobu karamna magi yambungni haina khallibano haibado Thoibise nahan makhaidi kamdawi Haidi magi maong mataudo Mana laibagi maongse Thoinuna samlakpa Thoibigi oiba fibam adu wari leiduna tahalli Loya sumunna tari Thoinuna Ibungo karigino Ichana Aigi ichagi maramda asu khangninglibasibo Loyana Ma nachabulana laubigano Ai psychiatrist ni Thoibibu hana uba matamda Magi midyengda khangle Ma mimana dravini haibase Imana hauzik hairiba Thoibigi maongdo Magi matauduna aina thazai Magi punsida karigumba aki akangi thaudo ama thokre haiba Thaudoktuda Mana yam hakchinda khanjinbadunane Fibamse oibani Mata singna angaubi amadi natte Magi sidi depression ni Wakhal nungaitabadagi oikibane Ima nachada Thoibida kari karamba thaudok thokki haibada Amukta libiba yagadra Thoinu amadi layau haifet yengnei Loyana Ima nachabu singnabra Kaishu singnabigano Ai Thoibibu soidana Mahaki hanagi punsida Hanjin hanba ngamgani Adubo mahabu layengbada Mahagi hauki history da khangba haibasidi yamna tangai fadabani Thoinuna Ibungo chingnabagi wadi nati Thokriba thaudokto Afaba thaudokti natene Ichilsina karamna wari sibu Ibungo da lirasige Loyana Fana oirasu ima Thoibigi thaudok adu khangbadi tangai fadiye Madugi matung inna Magi hanagi punsida laknabado Treatment tauba haudoine Thoinuna Phare Thoinu tapna waridu liba haurai Loyasu pukning changna tai Loyana Oh luhonggadava numit mangani khakta ngairaba matamda Thoinu kaplaga Thaudokduna maram oiraga ngadbagi imungnasu mamau oiba pamdabadagi wahai kaya ama nakoinana hairai Icha Thoibina penmandaduna mathanda sijanaba thawrang tawkibani Loyana Patraba midudi kamdokre ima Thoinuna kamdabu haibabu jailda matam khara leiramlaga bel pikredana kaidawroni sanga leitaba aikoina adum mangjaba tabanine Fare ima ai ngasidi pumnama khangle Thaudokduna mana mipum khudingmakpu thajaba mangkibani nganbabusu mana kauthokibani atai uba yadrabasu aibu ubagi magi nganbani haina khalaibase aikoigi khwaidagi laibak fabani khangdre bungo mabu layengnabadi khanabani khanaba khaktani se laitabani thabak oina onthokpadi ngamdre Loyana Ima kaishu singdabirono Haujikti nachana khudimak phanaba silagani
ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯆꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ 마부 하나기 분시다 한진한바도 아루보 있지 이마 나짜부 타자비요 토이비세 소이드나 퍼나바 라영자게 로야기 와이싱두 따라가 토이누 까빠이 갑나 갑나 왕앙라이 마마 오이비 아이기 아와바세 타이방부 셈비리바 마부 마항나 우비두나 이짜부 마팜시다 타락바 오이라 말레 이짜기 북젤 짜오바 타모이 생마 마토세 우라가 이마 펠레 ngasi ibungona utleba minungsi ase mapok kudingdasu kauba leiraroi ima hayeng ayukse ai ngantana lakjage thoibise matam kharadi hospital da leitaba yaroi dori magi test kharasu lawba pame matam kharadi changani khali isona chanbirabadi athuba matam da thoibise hana gi punsida soidana hanjilakani masi aigi thajabane asum na ngaya wari sanaraga loya suhankre matangi ayukni pung nipan muktare loyana thoibigi mayum yorokpada mama thoinu amadi layhauna thoibibu mafi marot ahanba setuna loisinbiri loyaga chawbagadi mapanda thoibibu tholakpa ngaiduna leiri ngayaki matung thoibi amadi mama manam mama khoi punna imungdagi mapanda thorai ngasi thoibi adoki matik ningthizai thoibigi ingna fajabi maithongdu urbada loyadi mamit kupkani haiba kaukre ngan makai ubadagi ngasina amuke hena ningthizai mine hek ubada thoibisi wakhalaina narabi mirol tadrabini haiba khangba khap ngamloi thoibina ima aina jatoise kadaidano thoinuna nang yambungna ne koiba pubini haibane aseng baira aseng bane thoibidu loyagi manakta sangsilaga hairei yambong kaidano aibu koiba pubidoise thoibina wanglakpaduda loya ngasai makai mondrang amada tauduna leirambadu gyan khangta tarai thoibina yambong kanagi wakhaldano amuk mangidubo ha aibo mangdena ado yambongna koiba pubini haise kaidano ba hauzik haiba yadi mafamdo yauraga khangani surprise pidoine adudi chalasi thengane ba asumna loyana thoibibu hospital tamna purai atopa gari amada imungi mi singsu pulap hospital tamna lagli pung kharagi matung thoibi amadi loyasu hospital yaure gari du pak toraga loyadu gari dagi kumthaduna thoibibu amuk kumthanaba garigi thongdu hangdoi thoibi walan amata ngangdaba makai gari dagi tapna kumtharai gari dagi he kumthabaga akoibadu koirei leiduna yengi hospital da laiba mayamdu urubadagi thoibi masadu akiba ama poklaktuna gari manungda changduna famaga laikre loyana thoibi kedorage thoibi masadu thak thak niklaga hairei yambong kaigino aibu mapapsida puraise ai mapapsida lairiba misingse yam kijai layana thoibi nangwanda kanamtana kaisu tawroye nangi yambong lairingeda kanana kaidawba ngamdoino adu orasu ai kijai si hairaga gari gi thongdu fadhangdo aga loyabu haifet into amaga thoibidu mafamdudagi khonglai yangna chenkre loyasu panthaba tawdana thoibina chenkriba maikaidu tamna tanarai thoibina getu tamna chenthorappada khangaudana gari amana thoibigi mamangda thaujilaktuna thoibibu thomjilli gari duna thomjilakpagi sahumna thoibi nakanda gyan mangduna taaduna laikre gari thaurai nupi dusu pakhatpoi kaiboi gari dagi fatkum tharaktuna taaduna lairiba thoibigi masadu soktuna yengi loyasu thoibibu garina thomjillibadu uraduna khanglaw lawraga thoibigi manakta chensinuna taaduna lairiba thoibibu konkhatuna
hospital manung tamna pusilai. Thoinu hoisu hospital yaurakle. Machanupi accident thokpagi paudu tabada imungi miyoising loina pakhatnare. Thoibi operation room da pusinduna loyana angamba thongna puthokduna honare. Machagi damak khanbada wazarabi thoinudi machanupi bu kauraduna tengthari. Imagi bema karino ichagi mafamda thokliba thodok mayam sibo mama oibi ayakna kanagi mafamda lankibagi maino ngasi ichada phangiba dasa mayam sibo ai khangba ngambagi pangat loikre nanai tolabibu loksinbiro manemgi matau yengma ngamdrabi laihauna manembu themjinbiri ima to ose adum nakap kano mi loina yengnare aikoi thoibise kaisu tawroye imana wakhalda kitang phathabiyo asumna imana wakhal sontharabadi yararoye aikoi gidamak isor lairibasidi ngayaki matung operation room dagi loya thoglai madu ubada thoinu sangsinduna machagi phibam hangjai ibungo icha thoibigi phibam sibu kari da lairibage aseng badu ima da hayo loyana ima kaisu kudong thiningai oidre ngayak lairabadi thoibi gyan soidana laani loyagi wahi tabada thoinu de haraubagi maithongda mami tarai makhut ani du lonaduna hairakpani ibungo gilamanse karamba matamda ima hoina singba ngamgani loyana ima adum naibino masidi doctor oiruba agi thawda pangthokjabani ima nacha yamna lankre nacha bo mutangakpiyo loyana hairakliba wahaidu thoinu baptai kari maram gidamak loyana lale hairakliba haibadu thoinuna kari gi chana langadoino icha lande accident haibasidi tamba ngamba natene ichana thokanbasu natte icha nupi gi laibakta tamlambanani pung kharagi matungda thoibisu gyan lagle nurse nupi ama chelaktuna thoibibu gyan lagle haiduna loyada tamlammi loya panthaba tawdana thoibigi manakta changai loya changlakpa ubada thoibi kapladuna hairakpani yambo ai maphamsida laiba kijaiye aibu yumda pubiyo si hairaga hiplamba bed tudagi fuk hawgalaga ka adudagi chenthokige tawi loyana thoibibu phajilli thoibe kaigi kirino nangi yambungna nangi nakta lairingai kanabuno ngangna kiribado thoibina yambo nang yam phatte aina haiba matasu yabidi ai sikrora pare yumdalase ado ai wa ma haige nang yagadra hayo yaktang gyan tana pothakise test tawgadaba khara lairi si hek loibaga yumdalasiko hoi adudi yaktang gyan tana potharo nurse nupi duda loyana ingit ama pirami nurse nupi dusu loyagi ingit adu khangladuna thoibibu pothana bahaiduna injection ama kapna ba thorang tawrami thoibidu wakhala mada amu luptuna laikre walan amata ngangkhidre nurse nupiduna hidak adu kapladuna thoibibu ningthina pothahali